Pourquoi donner sa voiture d'échange en concession? Je vous donne 3 bonnes raisons. Première raison, le crédit de taxe. Je vous donne des chiffres simples. On reprend votre voiture pour 10 000 vous achetez une voiture pour 20 000 Le crédit de taxe va faire que vous allez avoir un crédit sur la valeur de votre voiture. Donc, vous achetez une voiture à 20 000, on va prendre 15 vous payez 23 000 avec les taxes, on se comprend. Donnez votre voiture à 10 000 en échange. Puis si vous ne devez rien sur votre voiture, bien sûr, s'il n'y a pas de solde, on va enlever 10 000 plus taxes au prix de la nouvelle voiture. Ça, c'est la première bonne raison de laisser votre voiture en concession. Deuxième raison, la responsabilité. Vous vendez votre voiture sur Marketplace, vous vendez à un particulier, vous êtes responsable de votre voiture. Tandis que quand vous laissez votre voiture en concession, on est responsable de ce qu'on achète. Dernier point, c'est la simplicité. Donc, le jour où vous voulez changer votre voiture, on vous l'achète. Tandis que si vous mettez sur Marketplace, ça se peut que vous ayez 30 demandes, perdez un vendredi après-midi au lieu d'être un barbecue avec vos amis. Donc, vous, quand vous voulez remplacer votre voiture, vous nous l'apportez, on la rachète. C'est simple comme ça, ou on la met en échange, peu importe. Si vous voulez changer votre voiture ou simplement la vendre, vous pouvez passer nous voir chez Québec ou Sainte-Foy Mitsubishi. On va évaluer votre voiture, vous donner votre prix, on vous rachète. C'est aussi simple que ça.